Гари Владимир-иԥа Сангәлиа 1971 шықәсазы ашәаҳәареи акәашареи рансамбль далалоит. Усҟан иара 17-18 шықәса ракәын ихыҵуаз. Шықәсык иалагӡаны ааԥсара ҟамҵакәа ансамбль апрограмма зегь ҭиҵааит. Сара ансамбль Гарик иаԥхьа сааихьан. Гарик иахьеиԥш исгәалашәоит, Очамчыра ашкол даналга, убрантә дыҷкәынан, абра раԥхьа дқәыԥшӡа дааины, ансамбль аҿы аусура даналага. Раԥхьа иргыланы исҳәар исҭахуп, иара хаҭала, аҟазара аганахьала данааиуаз усҟак дыӷәӷәамзаргьы дуаҩы ааӡан, ауаҩы иҳәо иаҳауан, нас иара ансамбль аҿы иааирԥшит иара иҟазара, иҩнуҵҟатәи аҟазара. Уи усҟан иҟан ахореографцәа, арепетиторцәа, Фазлыбеи Ҟәыруа, убас дыҟан Вова Кәарҷиа, убас Кандид Тарба, абарҭ зегьы ирҿиҵааит. Нас иара аԥхьагылацәа, акәашацәа, асолистцәа рганахьала аӡәык ҳәа убас дҟалеит. 40 шықәса инареиҳаны Гари Владимир-иԥа ахореографиатә ҟазара инапы алакын. Ари аамҭа иалагӡаны иара дызлаз ансамбль акырынтә атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы агастрольқәа мҩаԥнагахьан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага ансамбль Берзантәыла иҟан. Нанҳәа мза 19 рзы Аԥсны аибашьра ишалагаз раҳаит, иагьдәықәлоит рыԥсадгьыл ахь. Гари Сангәлиа агәыԥ Шьараҭын далалоит, зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз дыруаӡәкхоит. Шәача ҳанаа, Гагра дара иркхьан, Аԥсны абжа аркхьан. Аҷкәынцәа ҳаицәажәан, катерла Пицунда ҳаӡхыҵит. Пицундантәи Гәдоуҭа ҳааит, убри инаркноуп Гарик аибашьра даналага. Агруппа Шьараҭын, Руслан Кәалааи иареи Шьараҭын агруппа ахьӡырҵеит, ҳансамбль аҷкәынцәеи дара Шьараҭын аҷкәынцәеи, нас агруппақәа рацәахеит. Дхон, аибашьра зегьы ихигеит. Аибашьра ашьҭахь ҿыц ансамбль анеиҿыраа, дҳавагылан ансамбль аҿы иахьа уажәраанӡа аус иуан. Гари Сангәлиа дуаҩы лахҿыхын, аԥсҭазаараҿы амыҟәмабарақәа шихигахьазгьы инирԥшӡомызт ҳәа азгәарҭоит хаҭала иара дыздыруаз. Дунеихаан илахь еиқәны дсымбацызт, иҩызцәа рыгәҭа џьара гастрольума, мноума, броума, џьара лафк иҳәозаргьы иахмырҟьаӡакәа, есқьынагьы длахҿыхӡа, ирацәаӡаны ирҳәоит иҩызцәа Гарик дахьнеиуаз зегьы ҳаччар акәын, ҳахәмарыр акәын ҳәа, абас еиԥш дааит. Алахьеиқәҵаратә митинг аҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭон Гари Сангәлиа иԥсҭазаара иалҵра ҳмилаҭтә культуразы цәыӡ дууп ҳәа. Ҩнык ҳаицыҩнан, Ҷанба, ҭаацәак еиԥш абас ҳаҟан, хәыҷқәак ара ҳаибааӡо. Аиаша шәасҳәап, баша ирҳәаӡом аԥсҭазаараҿы, зԥа дымԥсыц уԥа диумырҵәуан ҳәа. Абарҭ ишқәыԥшӡаз абри аҩыза агәаҟра рхыргеит, ҩныҵҟала иблит. Аус аҟәыд ақәшәаатәи аус даара ицәгьоуп, аха абригь ҳмырдырӡакәа, иаҳҿаччо еснагь алаф ҳәо ихәмаруа, абас еиԥш акәын Гарик дшыҟаз. Гарик дуцны агәмаҷра ҳәа узыҟаломызт ауаҩы, избанзар, убри аҩыза ус еиԥш ала аҟазшьа иман, моу ирччалар акәын, моу џьарак ҟаиҵалар акәын ауаҩы инастроение азгоз, абас еиԥш ала иҟаз ҷкәынан. Иҟазара ҳараки, иуаҩреи иламыси рыбзоураны Гари Сангәлиа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.